Thaqt'asiñäni Juan 8, mayat liyt'asipxañäni. Jikiptati, ukat may liyt'apxañäniwa. Jesusasti Olivet sayqu qullaruwa sarawayxarakïna. Qhipürusti wali alwat temploruw kutanïna. Puripansti taqi jaqinakaruw jupar jach'añchipxatayna. Jesusasti qunt'asisan yatichañ qalltayna. Ukhamampisti leyin yatichiripanxa. Warmisti wachuqa juch ukhamasti uka warmirusti jupanaka taypiruwa sarnaqakïna. Ukasti Jesusax sapxänxa: Yatichiri, aka warmirux wachuqa jucha lurkiwa kaptanxa sasa. Moisesanxa leyipxanxa yatichiriw akham kasta warmirusti qalampiw jiwayaña sasa. Jumax kunsistasas. Jupasti ukham sänwa, Jesusasti akasti, Jesusasti akapachar uraqir altasin luk'anampiw qillqatam qillqatana. Qhispiyasipxakinwa. Ukatsti Jesusax jupanakar uchan sasa. Jumanakasti kawkirus jan juchanakasti aka warmiruxa qalampi jaqt'aña sasa. Taqi arunakasti aka Biblianxa saraski, aka arunakasti, aka jan wali, ukhamjamawa. Kawkhatix Diosasti, ukanakasti jupan Diosan graciapakiwa. Nayax jisk'atwa, nayaxa iglesiar sartxa. Kawkhatix nayaxa liyt'ta aka Bibliaxa. Nayaxa wal amuytxa, wali sumxa, kunas Diosan iglesiapansi sasanxa. Kawkhatix aka Diosan arunakapa sasanxa. Taqpacha jumanakax juchanipxtawa sasa. Nayax ukhamaraki, nayaxa jumanakaruxa, nayax sartxa. Ukhamasti. Utjanxa, abuelitonak utjarakinxa, chachalanku ukat, ukham, nayan chuymaxanxa utjarakinwa, chiqaspati sasa, ukhamak, ukapuniw nayax sirisxa, Dios Tata, uka, taqi juchanakaxtxa, jumaki perdont'it sasa, ukham nayaxa sariritxa. Diosasti jupaw taqi juchanakax apxi sas, ukham nayax saririktxa. Nayaxa amuyt'araktxa, jani kuns juchanak utjxit sas. Nayasti, nayaxa yatichiritwa, nayaxa aka iglesianxa, ukatxa, yaqha yatichirinakampiw nayaxa ukat compart'arak jupampiri, ukatxa liyt'araktxa, ukhamarak saraktxa. Kunjamas nayasti sas uka, Dios jan iyawsiris Diosarusti sas. Jan juchani ukhamxa. Ukham nanakasti ukat wal nayas sustasipxäta. Nayas, nayampi, nayasti, nayasti ukham nayaxa sas. Ukham taqpachu jist'asipxänxa. Ukatxa pasxaraki uka, ukatxa uñt'apxaraktxa. Uka pastorasti ukhamarakiw sarakinxa, uka juchanakasti. Nayasti, walispati sas, ukham siristi, jan juchanït, walispati sas, jupanak ukham nayaxa pint'asiritxa. Ukat pastora sarikitu. Pastor uksapar sasa. Jumaxa, kun sañ muntaxa sasa. Jumaxa janiw juma jutañamakit aka Santa Cenar ukaru sasa. Ukatsti naya, ukhamarakiw naya makhatxa, uma autoru naya makhatxa. Ukatsti nayasti utjarakinxa, pä wawa utjanxa. Jupasti, uka wawasti, uka warmirakina uka wawanakaxa, ¿no? Ukatxa jupasti, jupanakax manq'asipxänxa, wawapan, pastoran wawapanwa. Jupasti, jupanakasti sarapxänxa, seguro ukham autoru sarapxänxa. Nayasti ukhamaraki amuyt'asiriktxa, jupasti kunjamas sarañapax sasa ukha, nayasti sasa ukham siriritxa. Sas. Jani naya kun saririkti, nayasti chuymaxasti, jani walikänti. Kawkhatix naya lit'irit aka arunakxa. Ukha, ukhara wali chiqpachaw saskanxa, jan juchanitaw jumax sasa, nayaw, nayax apxtwa sas, taqi juchanakamaxa sas, ukhama sarakinxa, ukatxa sisxana. Nayasti ukhama parlirista, juma wali q'umaxtawa sas, nay jumax justotawa sas, ukhama sixa. Ukhamaw nay jupanakax wal yanxapxayatuxa jupanakaxa. Jani nayax wali ch'amam ukham nayax parliritxa. Kunjamas jupanakax ukham parlitapxitu nayaruxa sas. Diosaw jupax jiwxir kawkhatix juchanakaxat sasasa. Ukhamaw Diosar alaxpachaw sarxañänixa sas. Ukatxa urt'apxani ukhama Diosaw apxi sas ukhamaw nanakaxa urapxaritxa. Walja nayaxa ukham, uka, kawkhatix jupanakasti yanxapxayatuxa, ukatxa, jan walinak nayaxa arunak ist'txa jupanatak nayatakax sasa. Kawkhatix nayaxa lït'arakta aka arunaka, jumaxa Diosaruki uñt'am sas, ukham situxa. Diosasti ukham fracasiti sas. Jupaw jiwxi sasa, Diosaw jiwxi, kawkhatix taqi juchanakasasti apxi jupaxa. Ukhamarakiw jupaxa, jumanakasti alaxpacha sarxañamaxa sasa. Diosasti jiwxaraki uka juchanakasasti, uka chiqpachaw sas, chiqpachaw saskixa, ukhamaraki wali q'umaxtan uka juchanakasatxa. Diosasti alaxpachar makhati. Ukatxa aka wali, uka mä propósito jupaw jiwxixa ukham Diosaw uka chiqpachaw saskixa. Ukhamaraki nayaxa apxä taqi juchanakamas sasas, ukham sixa. Kawkhatix naya uñjarakta, uñjtxa, nayasta, kawkhatix mayampi, mayampi, walja lït'iritxa, wali chiqpachaw saski aka arunakxa. Lït'arakta ukhanak, mayampiri, ukhamaraki Génesis, Éxodos, ukham lït'iritxa. Nayaxa wal sustjasiritxa. Kawkhatix Levítico 4 t'aqsi lït'isiritxa. Kunjamas aka juchanakaxatsa wali q'umaxta, kunjamas apxaraki, kunjamas nayaxa, kawkhat nayaxa uka pecadon utjiraki uka juchanakasti, kunjamas Diosaraki apxixa, taq wali qhanpachaskarakinxa. Akan Levítico 4 saskarakinxa. Kawkhatixa aka 4:28 sa, 29 saskarakinxa uka qachu cabran p'iqipansi amparaka luqantasinxa, qurinukunxas kawkharakixa, khititis uchanta p'iqipanxa, uka cabran uchantatixin, ukatxa q'uma ukham lurixa, ukhamaraki jupa uka cabrasti jiwxayatanxa. Ukatsa, uka mä luk'anampi, ukhamaraki, taqpacha aka arunak parlaskixa. Kawkhatixa uñtaraktanxa, kawkhatixa, uka juchanakasti ukatxa, Judion markarmax uka hierro sinsinampi qillqatarakinwa, ¿no? Diamantex kunampis qillqatanxa qala chuymampi jaru altaranakam warjararanakampi ukan qillqata, ukhamaw wali sum qillqataski ukanxa. Kawkhati juchanakansti, juparaki wali q'um luririxa. Aka uka wilapasti, kawkhatixa uka wali q'umxa, taqpacha juchanakasasti, ukat apxi jupaxa. Kawkhataxa nayaxa uka iyawstan Diosaruxa, Diosasti sarakin uka chuymaxaruw jupaxa irnaqi. Nayaxa kawkhatixa servicio militar ukankaskayätxa. Jupa capitán, jupa sarakituxa. Ukhamaraki jupampiw nayaxa wal sarstxa. Utjaraki walja sas ukham situxa. Uka utjarakinxa base ROC ukhanxa sarakinxa. Uka radioraki parlt'aña ukhamarakinwa. Ukatxa nayaxa uka tukt'ayxaraktxa promoción ukansti. Kawkhatix uka áreansti comunicación tom. Kawkhatixa uka tukxaraki uka guerra sas ukansti. Nayaxa wali sum amuyt'araktxa. Diosaw irnaqi akansti, wali sum irnaqaraki. Nayaxa uka 311 promoción uka nayaxtxa. Uka sapa sábado jutarakiyätxa. Ukatxa mä urusti nayaxa sartxa, ukatxa, uka sala, uka educación sas, ukaruw sarartxa. Ukatxa jupaxa parlanixa. Uka sarakitu jupaxa, uksapar sasa. Kunat jumaxa awsita sasa. Nayaxa sartxa. Nayaxa ukhamaraki. Nayaxa promoción 3, ukhatätwa sasa. Kunsas muñtaxa sasa. Jumaxa jawsistaxa sasa. Ukham wali jupasti oficialasti. Soldado para qunt'asim sas, wali sum, wali qhanpach, ukat jupaxa situxa. Ukaxa jupasti ukhamaraki jist'itux nayaruxa. Ukhama, ukankaskayanxa, ukatxa uka basen ukankaskarakinxa. Nayasti ukhamaraki, uka cuartel ukansti, jupasti wali creyente ukhamarakinwa. Ukatxa, uka umt'iriritxa, ukatxa fumar, ukhamarakiw nayax, ukhamatwa sasa. Kawkhatix uñjtxa. Kawkhatix uka servicio utjanxa, ukatxa wali qhanpacha amuyt'ayir. Diosaki taqpach jupaxa yanapt'itu. Uka coronel jupanwa. Ukat jupaxa masixarakinxa. Uka kimsa mara jupaxa, uka Diosasti wal yanapt'it junayaruxa. Kawkhatixa, mä urusti, tukt'ayxaraktxa uka servicio militar ukatxa, no, chuymaxan según sarakinxa. Kawkhatixa Diosasti nayampiskixa. Kawkhatix naya sartxa, saritxa. Kawkhatix naya sarxaraktxa. Sarita, kawkhatix sariristxa, kawkhatix naya Diosaw jupaxa, wel jupaw nayaxaw imantatani sasa. Ukat sara sasa ukhama. Sapüru semanayaxsti ukatxa mä compañeromp sasa. Mä promocionatwa sasa, ukhamaraki taqpach jupasti, jupanakasti walja, ukatxa mä sustjat, ukhamaki uñjapxiristxa. Ukhamaraki nayax walja uñjirït, ukatxa walja miembronak utjarakinxa. Uka, o maya basenakasti uka, jani wak'i juk'arakinwa. Nayansti, nayaxa jaytxa aka cuartel sarxasas, ukhama nayax uñjirïtxa. Nayasti jani wali kuns lurkt, wali sumxa sas, ukhama, ukatxa juchanïtwa sas, ukhama sarirïtxa. Ukhamasti Diosaki wal jupaxa, jupakiw wal sum yanapt'itu. Taqpacha iglesiansti, Coreansti, sarakinxa. Janiw ukhama wali sum sari, Diosaw jiwxiw uka pecadonamansti sas, jupasti, jupaw, jupax jiwxiw sas, ukhama sarakinxa. Kawkhatix naya apxaxtxa uka, jani nayaxa tukt'ay muña, nayax irnaqxa sas, nayas trabajor sarxa, yaqha trabajor sarxa, jani nayax puerta tukt'ayañ aka cuartelar sas, ukhama naya, ukatsti nayaxa, uka warmixampi ukhama casarasxaraktxa. Mä urusti warmixampi ukhamarak sarapxtxa. Ukat sariristi uka orfanatorio sasa. Kunat jumanakax jutaptaxa sapxitu mä urusti. Uka huérfano uksaru sarapxta ukatxa. Jumanaxa mistuñapawa, mistuñamawa sas ukhama sarapxi. Uka kuns lurapxani kawkhatix jupanakax mistupan ukansti sas. Jumat jaythitaxa uka jupanakarusti nayaxa, jupa khitir iyawsañ uka nayaxa, jumanak jupanakarux nayaxa yatiya. Jupasti, ukatsti warmixasti ukat cantarakinxa, kawkhat Diosaw wal munasitu sas ukhama, kawkhatixa, ukhamarak nayasistxa, pastorasti khayankiwa sasa. Nayaxa wal qillqantiritxa kunsa, ukatxa, jutxiri ukat manq'asiñatak sasa. Pastorata taqpach jupa chuymapampi akanak lurisa, ukatxa, taqi jayp'usti ukat jup nanakaxa parliripxiritu, ukatxa manq'ipxiritu, yatsin, ukatxa kut'apxirirakitwa sas ukhama. Uka 4 kilometronak nanakax sarnaqapxiritwa. Ukatxa wali, wali, sarnaqapxirista, uka kawkhatak kutt'ayapxirista, ukatxa, kawkhankisa, ukatxa, khay, jayanxarakiwa, wali k'achat jupax jutaskirixa. Ukatxa, nayaxa wali yuspagarita, Diosarakiw nayaxa yuspagaritxa. Ukhamasti, utjarakïnwa mä concierto musicalxa ukansi, uka utan yatiqaña utasti, kunjamas jumax uñt'ataxa juparxa. Jupa pastorax John Lee sasa, jupawa. Jupaxa uka director orfanatorio ukan, jupaxa sasa, ukham, kawkatixa. Utjarakïnwa, uka huerfanonakan walja, jaqi tatanakapasti jiwxarakïnxa. Pastor John Lee juparna sarakïnxa. Ukatxa nayaxasti. Jupasti ya, ña cuatro maranakanxarakïnwa, ukat jupanakaxa parlaki, ukat utañ yatiqañapaxa sas, ukhama sarapxänxa. Ukaraki, facilakirakiw apsuñaxa ukaruxa sas. Ukatix orfanatorionaka ukatxa kamxarakïnxa rato, saparu kamxarakïnxa. Ukatxa wali suma sarakïnwa, kunjamas Diosasti ukham apsusas. Uka enero, Khä iglesian Daejeon ukansti parlakïnxa. Pä warmisti ukat jutarakïnxa. Jupanakasti kun sarakïnxa. Kawkhatix uka Kimchon jupanaka ukankaski, ukat naya juparu nay uñjañ muntxa sasa, nayax kun sastxa. Nayasta mä universidad nayax aljañ munxarayatxa, munxiritxa. Nayaxa alir muniripxatxa. Kawkhatix uka miembron iglesianxa nayaxa mä universidad naya muntxa sas ukham siritxa. Uka juma jilatanak kullakanak yanapt'apxita sasa. Ukat si jilatanak kullakanak ukatxa juntapxtan walja qullq. Kawkhatix director Kimchon sas, ukat si, jani naya yatkirït, ukat uka Kimchon sas jutarakïntayna jupaxa. Kawkhatix ukhamaraki juntxarakta taqpach wali sumarakïnxa. K'uchik ukhamanak, jupanakasti mä directivo jupanak munxapa. Juma directivo, jani naya director, naya pastorado sas ukhamarak saritxa. Ukatxa, uka universidad jutarakïnxa. Kuna juchasa utjiraki Coreanxa. Nayasti, uka kullakanakasti, jumanakasti, wawaniptaw sas, kawkhatix wawani, kawkhatix yaqha evento utjaraki, ukatxa, wawaniptaw jumanakax sasa. Ukatsti, utjarakïnwa jan walinaka, uka iyawsañ, ¿no? Ukatxa Dios, kawkhatixa ukaw. Nayasti, ukhamarak nayas sistxa, ukatsti. Kutixa 2000 yatiqañan, yatiqan utasti ukat. Yatiqirinakasti utjarakïnwaxa. Uka universidad Jinchon ukansti jan utjkit uka yatiqirinakxa. Ukat nanakasti ukhamarakiwa, taqpach jupanakasti ukat parlapxta, jupanakampi, ukatsti sarapxinsta. Kinchon ukansti. Janiw utji uka Año Nuevo sas. Ukat jutaraku Año Nuevo uksarasti, walja jaqinakaw utjarakinxa. Kawkhatix mayat, mayat, maya, ukatxa utjarakinxa, yatiqiri mayat, mayatxa, walja mä 2000 yatiqirinak utjani. Uka nayax saritxa, jutapxam uka yatiqirinaka. Jutpan sas, wali yatiqirinak jutpan sas. Uka wali suma ukhamaw sasa. Janiya nayaxa wali, jani yatk wali sumxa. Nayaxa uka directivokitwa sasa. Ukatsa, kuns lurani directivoxa sasa. Ukatxa jupanakas sasituxa. Mä mensual utjarakina, ni yatk de qawqh, nayaxa sueldonïtwa sasa, naya ukhamat, nayaxa katuqasï sasa, ukhama. Kawkatixa uka Diosan plan, uka planipansti, sapa cosanak jupakiw, Diosakiw lurixa. Uka universidadantsi Diosaw cambiaxaraki jupanakaruxa. Uka jutapxarakinxa, walja jaqinakasti, uka Seúl ukaru jutapxa, ukatxa jupanakampi nayaxa uka juntasipxta, ukatxa parlapxta, wali suma qhanpacha parlapxta, ukat jupanakasti sapxatwa, uka aka arunakatsti parlañäni sasa. Kawkatix universidad, jupanakas janiw estudiantenikit, ukatxa, uka misioneronakasti, taqpach misioneronakasti, pastoranaka nayaxa parlitwa, jutpan walja, ukatxa nayasti sastxa, uka 1000 ukhaw yatiqirinak jutapxanxi sas. Taqpach uka paisanakat walja jaqinakasti ukat wali muni uka, ukhamasti uka Estados Unidos munixa, kawkatix wali suma, wali jupanakasti jutapxani aka universidadsan, sas. Sas. Jani ukhamakiwa. Kawkhatix jani wali sum nayax kuns lurkti, nayax directivoktwa, ukatxa kuns uka reunión juta, ukatxa nayax jutapxarakinxa, uka directivonakatxa parlapxtxa jupanakampi, ukatsti uka universidad ukatxa parlapxtxa. Jichhasti, uka wali, uka universidadasti wali qhana, wali sumarakinwa yatiqaña. Janiw utjarakinti yatiqirinakasti. Kawkatixa 1000 ukhamaw yatiqirinaka utjaraki jutapxanixa aka kawkhatix Corea uksaruxa. Ukat jilatasti, walikiskiw, walikis lurañäni sasituxa, jilatasti. Diosasti, ukhamaki jupawa, uka juti, chikpach junayampi jumampi sarnaqi Diosax sas. Nayasti, niya edadaxtwa. Kawkatixa aka organaya jaqtha, kawkatix Diosasti, ukhamaraki uñjta, ya, jaqinakasti wal salvación katuqapxaraki, ukhamaraki jichhürusti nayax ukhamsa, taqpach iglesianakasti, coreanokasti, jupanaka sapxituxa, sectaw jupaxa sas, ukhamasa. Jupanakasti, jupanakaw sectaxa. Nanakasti chiqpacha arunak nanaka parlapxta. Jupanakasti, jumanakasti juchanitos, ukhamarakaw sapxixa jupanakasti. Jupanakasti, ukhamaruk parlax. Jani nayaxa jupanakampi wal tuqasipti, jani nayaxa nunjasipti ukhamxa. Diosasti. Jupawa ukhamak parlxi, universidad ukansti, jakawisan ukan, wali suma ukham sarnaqaski, Diosaw ukhamaw luri. Jani nayaxa, ukham jani naya administración ukat yatkti, jani kunsa yatkti. Uka jilatasti jutaraki, jupaw wali sum ukham luri, sasa. Kawkti universidad jinchun sasa. Uka universidadsti wali qhan, wali suma uka universidad. Jani americanukansti jani jupanakax yatipxani kunsa. Jupanakasti ukhamaraki, Diosaw akan, uka jupaw irnaqi akan, nanakasti jani kunsa wali sum lurapkti. Diosaw uka salvación ukham katuqañasataki ukham lurixa. Ukatix nayasti uka iglesian, uka pueblon ukankaskayätxa, ukata pastora sarakinxa, jumaxa, uka, juma juchanitawa, sas, ukhama, jupaxa jumasti juchanitawa, sasa, uka juchanisti wali q'añu, kawkitixa Diosan, kawkit, janiw Diosasti istkiti uka juchana, uka jucha jaqirusti, janiw Diosa istkiti. Jumanakax wali sum yatiñamaxa. Kawkitixa, khitinakista ukatxa iglesian nayax walja urunakätwa. Taqpacha jupanakasti ukaxa, jupanakax kamxapxaraki. Kawkitixa jupasti sarnaqapxta, Diosampiw sarnaqta sas ukhama sapxa. Kunjamasti ukatxa Diosasti ukham sarnaqi jiwasanakampi, kawkitixa, ka kuns luraktansti, Diosasti ukhamaraki Diosaw yanapt'it sasa. Kawkitix ukhamaraki penst'astanxa ukasti. Kawkitix Diosasti. Ukawa, Diosaw, Diosankiwa ukaxa. Kawkitixa ukhamaraki, Diosasti ukham ch'akatataw jiwxaraki, kunjamasti uka taqi juchanakasti q'um lurasistu. Kawkiti khititisa, janiw khitisa, uka juchanakxa, kawkitix ukham parlxi. Utjarakïnwa ukasti, Diosasti. Taqpacha ukanaka pasxaraki ukatxa, uka juchanakas Diosaru pasxi. Kawkitixa uka Biblianxa ukan saskaraki, siskixa. Kawkitix ukan sixa, qhipurusti Juan Jesusaruxa uñjan juparuxa jacha, jaqachisiñjiri ukatsti sänwa uñjapxam, akawa Diosan Corderopaxa akapachan jupax q'umachistu sasa. Janiw khitis wali q'um ukham luraskisnistu. Diosaw q'um, wali q'um lurasistu nayarusti. Ukhamaraki, jumanaka ukhamaraki, kawkhatix mä jaqisas sani, akaw uksas, janiw ukhamasti sas, janiw nayanakasti ukhamarak lurapxatansti, ukasti, Diosaw ukham, uka ch'akatata jupa jiwxaraki, ukawa, wali q'um lurasistu. Walja pastoranakasti, uka coreano, uka jumanakat yatiptati, aka wali, aka juchanakat wali q'añuwa sasa, ukhamaw Diosaru ukham, ukat janiw walikït ukasti, Diosasti, Diosasti wal, ukat kulirt'asi, kunjamarak jupanakasti ukham parlaspasti sasa. Ukatwa Diosawa ukhatixa, jupax jiwxaraki, uka ch'akatatan, jupa ukatxa walja, ukham sapxaraki yaqha jaqinakas ukham sarapxi, ukatxa, aka leyt'aranktanxa, wali q'uma, ukawa, Ukatsti walja takintan, aka arunakxan takintantxa, wali kayumpi. Janiw ukar wali iyawstant nanakastu. Diosaw iyawsistu sasa. Jumanakasti, Diosaw wali janiw juman amuyt'asista, janiw uchantam. Diosaw akanaka lurixa sasa. Nayaxa jumanakarusti mä jist'apxäma. Khitisa wali uka jumanakarusti, jumanakasti iyawsapxta Diosarusti, janiw jumanaka, aka qillqata wali taqpach jaqinakasti, juma q'umapxtawa sasa, ukhamaw sixa. Kansas ukasti taqini jucha lurapxatana, laykusti Diosampixa janiw katuqapxatati sasa. Ukhamasi, ukampis Diosax juchanakax sas, jach'a munasiñapampxa, ina ch'usatakiw katuqastu Jesucristoxa, tuqwa jiwasanakarux qhispiyasiristu sas. Ukhamarak jupasti qhispiyasistu Diosaxa. Diosaw qhispiyasistu. Khitisa uka qhispiyasistuxa? Taqpacharuw Diosaw qhispiyasistu. Taqpacharu. Jani khitis juchanikiti. Kawkhantixa ukan saskarixa. Ukatsti taqini jucha lurinikapatxa laykusti Diosampix janiw katuqapkiti sasa. Ukhampis Diosaxa jupax jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakiw katuqistu Jesucristoxa sas. Jumanakasti janiw wali, ukat nayax aka juchanitwa, aka juchanitwa, Diosaw jupaxu, uka kawkhatix jikch'akatatana, ukat Diosaw jarsistu, uka wali suma wilapampi, ukham jumax katuqam. Jumasti justotawa sasa, jupaw Diosa ina ch'usatakiw justotanxa. Coreanonakasti ukhamarak supxatu jupanaka, sectataw sasa, ukhamasituxa. Nayaxa, ni nayaxa ukanakaxa wali sumaxa amuyt'iti. Nayaxa ist'araktwa, ukat sarxaraki ist'araktwa, nayaxa sectatati sasa, ukham nayax sirmintxta. Ukhamawa nayax sectatwa. A ver, ay, a ver, jumasti sita sasa, kunjama kawkhat kis sarakixa, jumax aka, juma ukhamatatwa sasa, ukhama khitimpis nayaxa jikxataña, ukhamawa, sectatwa, Diosasti wali q'um jumanakarusti lurasistu, jumanakasti, ukatxa, Diosar iyawstatapix jumanakasti, jan, Juan, wali q'uma ukhamatati sasi. Nanakasti wali aka Diosan arunakapaw nayanakax liyt'aptxa, kawkhatix siskarakixa, ukampisti Diosaxa jupan jach'a munasiñapaw, ina ch'usat jupanakax katuqapxistu. Kawkhatixa aka taqpacha iglesiana, taqpacha jupanakax sisxa, naya juchanitu, juchanitu sasa, kunas wali chiqpach aruxa. Jisa. Nayaxa juman jaytaqpxta, kuns na jumanaka pinst'apxam, pinst'apxam sasa. Nayaxa parlapxaw aka wali sumxa, nayaxa uka radio, uka canal, nayax sartxa, nayax parlirtxa, ukatxa, akan Diosan arunakapakiw nayax parltxa. Jani khitis jupanakasti parlañ munapxi. Sectatapxi, jumanakasti, kunas jumanakax wali sum parlapxta sectatampi sasa. Nayax aka mayanaka, maya urunaka nayax, ukatxa, taqpacha jumanakaxa Diosaru jan ina iyawskaptaxa sasa. Kawkitï Diosaxa wali q'um lurasistu, jupat uka jaqinakasa sapxarakiwa, anayxa juchanit, juchanit, walja Diosax ukham kulirasi. Kawkitix Diosas wali, uka utakiwa, sasa, ukhantix wali, jan walinak parlapxi, ukatsi, Diosas sasarakiwa, jumasti wali q'umataw sarakixa. Jupanakasti janiy ist'apkit wali sumxa. Nayasti janiy kuns lurkti. Kawkitix aka liyt'araktawa, kawkitix wali aka qhanpacha suskay ukatxa, q'umaxtwa aka juchanakaxa, sasa, ukhamas Diosasti, uka jupasti, janiy nayax juchanikti, wali q'uma, jisa nayax juchanikta, pero ukatsti, kawkhatix Diosax jiwxixa, uka ch'akatatatxa, ukhat nayaxa janiy kunsa, nayax justotaktwa, ukatxa nayax Diosax qhispiyisitu sasa. Kawkita aka arunakasti janiw yaqha iglesian parlkiti wali sum qhanpacha. Nayaxa justotatwa janicha, nayaxa juchiritwa sasa. Juchanitwa sapxarakinxa. Jan walinak nayax lurtxa, akanak nayax lurtxa. Kawkitixa liyt'araktan aka Diosan arupanxa. Wali suma qhana arunak saskixa. Nayax liyt'arakta aka Hebreos 10 sasa, ukatxa, aka Hebreos 10:10 ukham liyt'araktxa, wal nayax sustxastxa. Diosan jiwasaruxa qullan, Jesucristo susana Diosan munampi katuqta layku mä kuti wiñayaw jupax pachpa cuerpopa sacrificio luqtisus sasa. Kawkitixa uka Diosan ch'akatata jiwxarakixa, jiwasansti, jiwasan wali q'umatanwa wiñayataki sasa. Ukhama Diosa wali qullasipxistu, ukat jumanakax santotaw sasa. Janiy nayaxa wali sum parti sasa. Aka arunak wali qhanpachaw sasa, jumasti santotaw sasa, ukham sisixa. Q'uma sasa, ukhamasituxa. Kawkitixa, nay yaqha iglesian sarapxixa, nayaxa juchanita, juchanita, Dios tata, ukat perdonta sasa, ukhamaw sarakixa. Ukatxa, nay jumanakax juchaniptataxa, ukat kun saskistaxa, Diosasti, jani wali sum lurktati, nayaw wali sum lurax sasa, ukhamaw jumanakaxa, taqpacha ukatxa, juchanakasti wali q'um Diosax lurasistu. Yaqha pastorunakas sarapxarakiwa. Kawkitixa yaqha narja kuns lurtaxa, ukatxa jani, uka sapxarakiwa, naya ukham lurtxa sasa, jani ukhamax, kunjamas yatiñ muntaxa, jani ukham lurkitanti. Kawkitixa Diosawa wali q'umas luristu, Diosakiw ukham luristu. Ukhamarakiku Diosa Jesús wawaparu jutaraki aka pachansti, ukatxa wali q'uma taqpacha wali, ukatxa jupaw apxaraki, ukatsti wali q'umaxtanwa. Levítico ukham liyt'araktanxa. Nayaxa walja, nayaxa liyt'arakta aka Bibliaxa. Nayaxa liyt'arakta uka Levítico 4, uka Juan liyt'araktxa. Mä jaqisti kunjamas, uka juchasti, ukatxa kunjamaraki, ukatxa leyimpi, ukatxa Diosaru jarsuristanxa, ukat kunjamas jupaxa sapa, uka jaqinakasti katuqapxi uka salvacionxa. Iyawsarapxi Diosaruxa. Kunjamas katuqapxi uka jucha sas uka, kawkhatas juti sas ukham, ukatxa chiqpachaw saskixani, kawkhatxi, ukatxa, yaqha jaqinakasti uka mä cabrito uka apxi, ukatxa, uka pasxaraki taqpach, uka juchanakasti uka cabritor sas, ukhamaraki Antiguo Testamento parlaraki, mä uwijar ukharaki, taqpach juchanakas ukhamaraki parla, ¿no? Ukasti, ukatsti mä Cordero de Dios jam, jupax Dios jutaraki. Ukatsti wali qhanpachaw saraskarakxa, kawkatixa, Uka jiwxayapxänxa, uka mä cabritur, mä uwijarun, kawkhatï taqpacha juchanakapas pasxarakïnxa uka uwijarwa. Ukansti sarakïnxa, aka uwijan ukatsti, jupanakaxa ofrenda churapxarakïnxa, ukatsti Diosaw jutarakixa akapacharu taqpach juchanakasar apxañapatakixa. Ukatsti, aka 2000 maranak pasxaraki, ukatsti jupawa ch'akatataru ukatxa jiwxarapki. Kawkhatïxa sarakixa, Diosaw apxaraki kun, taqi kun sas. Ukatsti sarakïnxa. Ukatsa, jani jupanakasti wali chiqpak uka amuyt'asipxiti, jaqinakasti, janiw nayaxa juchanït, juchanïk, ukat kawkharus sarxapxi, infiernonurus jupanakas sarxapxiraki. Kawkhatak juchanakasasti, wali suma qhanpachaw saskixa, ukatxa Diosaw apxi, jumasti q'umaxtawa, ukhama saraki. Mä jaqisti ukatxa restaurante sarapxi, ukatxa manq'asiñ, ukatxa mayisipxi, mä wali, wali sumarakiw ukaxa. Aka lurapxta sas. Como se, jupana, jumasti, ukhamaraki, jumaxa paxaratatawa, jumanuxa, ukat jumarux, ukhamaraki, paxapxat sas, ukhamanaya parlirta. Ukan sarapxaritwa aka Daegu estación ukarusa. Ukatxa mä taxirunaya makhatapxta. Ukhamaraki, uka conductor Peugeot ukatxa, apnaqixa, uka juparu sarapxarita. 1200 paxañamawa sa, 1 dólar ukatxa, 2 dólar ukhamarakiwa, ukhama jumasti, ukha paxatata, jumaxa, ukha paxatarakitata sas, ukhama kat, sapaw jumandak ukatxa. Janiw tatax, jumaw paxatax juparuxa, janiy nayax utjkanitu sasa. Ay, jumaw makhattaxa, janiy nayax makhatkti sasa, ukhamas, ukatxa jupaxa larusi, pero jumataw tataxaxa sasa, ukhama, jupasti juma paxataxa sasa, juparuxa sasa. Ukhamaw chiqpacha jupax siskixa. Jumasti, jani paxatati sasa. Nanakasti jani wali suma restaurantaru sarapxari, manq'arir sarapxariti. Ukhamawa, tataxax paxarakiwa kasti. Jupasti janiw amuyapxarakinti, nayax paxawa sasa, ukhaniw jupawa, tataw taqpach uka paxanixa sasa, kuns naynaka manq'askayaxa, ukat jupaw paxani sasa, ukham amuyapxi jupanakasti, kawkhatix nayaxa, Diosaw irnaqani, uka Diosaw jupaw irnaqani, janiw nayax irnaqati, ukhamaw, kawkhatixa Hebreos 10:10, uka kun sarakixa akhanxa. Diosaxa jiwasaruxa qullanakap Cristo Jesusan, Diosan munañapa qullaptan layku mä kuti wiñatak jupa pachpa cuerpoxa Jesucristowa luqt'asisa sasa. Ukhamaw sasxa, akanxa sarakixa, jupaw chiqpacharu sasxa, wali q'um luraskistu layku sas. Kawkhatixa nayxa wiñayataki jupaxa q'um luraskistu. Janiwa, ay, jumasti q'umaxtawa sasa. Jumasti mä juk'itaw naya juchanakama apxä sasa. Ukhama saspanuxa, ay, ukhamat Diosaw sas. Mä kut wiñayatak jupan pachpaw Cristo wali q'um lurasistu. Ukham janiw, ukham wali sum qhanpachaskixa. Ukhamati, jiwasasti. Jupaw jiwi, kawkhatixa juchanakasasti laykus jupaw jiwxi. Ukatsti, uka Estados Unidos, jupawa, uka maya jaqinakasa nay juchanitwa sas, ukhama sapxarakixa. Jani nayaxa jikisti jupanakampi, pero ukham kawkhatak jupasti, ukhama wali suma jupanakax sipxi. Nayax juchanit sasa, ukhamati. Kawkhataxa iglesia, yaqha iglesiana ukhamaraki sapxarakiwa jupanakaxa, nayaxa juchanitwa sasa, yaqha janiw wali chiqpach aka arunak sapxi. Ukhamaraki sarakixa, Diosaxa jiwasaruxa qullampirakiw Cristo susan, Jesusax mä kuti wiñatak jupax pachpa cuerpompax sacrificios luqtasisa, sasa, ukhamaraki sasa. Jupasti sarakiw, jupaxa lurxiwa sasa. Janiw jumaxa lurä sasa, ukham lurä, akham lurä, janiw juma samti. Janiw jum luram akxa, ukatxa Diosaru alaxpachar sarataxa sasa, janiw ukham saskiti. Janiw kunsa, Diosax jupaw luraskistu wali q'umxa. Ayuntxa ukata 10 mandamientonakax ak lurä sasa, janiw juma uk lurki, uk munkit Diosaxa. Kawkhatix uka Diosansi wali q'um saskirakixa. Diosawa sarakixa wali qhanpacha saskixa. Nayasti. Naya ukhamaraki uka jilatanaka ukhamnam ukansti. Mä urusti pasaraki, mä mara, pä mara, kimsa mara, ukhamaraki phisqa mara pasxarakixa. Janiw jumanakax ukham pasa maranak munkti. Uka chuymapampi, uka chuymapa munasiña, ukhamaraki yaqha iglesianakarusti, jumana, justotatwa janicha sas ukham. Kawkhatix Diosawa jiwxi, kawkhatix ch'akatatani, ukatsti, taqpachaw jiwa, uka juchanakasti jupaw apxaraki. Ukatxa, Diosa, y perdontit sasarakitan, juchanit sas. Janiw ukham walikit uka parlañxa. Kawkhatix Diosasti apxarakiwa wali q'umxa, wali, uka wali qhan ukham lurastixa Diosaxati. Wali, juman pensamiento kunstax amuyt'asista uka penst'astaxa, ukatxa, uka jan ukham penst'am. Aninayu aka wali, wal lurkti sas. Kawkhatix aka arunaka Diosan arunaka pastasarakixta, jumaxa justotawa. Jumax, janiw nayan arunakaxiti, Diosan arunakapawa saskix wali qhanpacha sasa, kun sasa qhanpacha sasarakixa, janiw wali yaqha arunak siskixa. Diosa jiwasaruxa, qullanaka yistu, tuwa, Cristo Jesusanxa, sumaw munañapa, phuqasipxa layku sasa. Mä kuti wiñatakiw jupaxa pachpa cuerpopax sacrificiom luqtasisina sasa, wali q'ums lurasistu sasa. Yaqhanakasti ukhamaraki parlasiptanxa, ukatxa, uka yaqha jaqinakampix uka jikisiptxa, ukatxa ukham parlaptxa, ukatsti taqpacha nanakaxa uchantapxa, ukansti. Kawkhatix aka evangeliopan taqpacha ukatxa, aka muntpacha, aka uraqitpacha ukat jupanakax ist'apxan aka, janiw aka, janiw ukhaman, anayaxa wali sumaka jakasisas, janiw uka pastor uksaparakiti, Diosan arunak munixa, akankaskiw uka Diosan arunak yatiqañ munapxarakinxa, ukat jutapxarakinxa, wal yatiqirinakxa. Ukhamarak nayaxa Dios, nayaxa muntxa, uka universidad, mä narja nayaxa, ukham parliritxa. Ukasti Diosaw wali sum luriristu. Uka universidad chhinchun wali sumawa, yatiqañatakixa. Uka universidad ukatxa wali suma ukatxa yaqha universidad utjarakinxa. Nayrjasti ukhamarakiwa ukan uka universidad Quinchon ukansti. Janiw nayaxa aka lurkti, janiw nayax yatkti aka lurañxa sapxi, janiw nayaxa yatichiri ukhamäkti, ukham, kun nayax parlä sas, ukhamarak sasa, kawkha nayanxa, nayaxa ukhama, ukham parlaxa, Diosan arunaka parlä sas, ukatxa yatichirinakaru nayaxa taqpach juntasipxä, ukhamaraki nanakasti mä urasti, mä urasti, jupampiraki nayaxa parlä, jupanakampip nayaxa parlä, ukatxa kunjamas Diosar iyawsapxi ukhamaraki nayax parlä sasa. Nayax ukhamaraki iyawsay, Diosaruki iyawsay munxa. Janiw nayaxa nayan yatiyasawakiti nayanxa. Diosan yatiyapawa. Ukhamaraki Dios, y ukatxa penst'araktakan yaqha, ya, ukatxa jaythatan uka kun nayax ukhamat sasa. Ukatsti Diosar arunakapasti. Ka kun nayax lurirista sasan. Kunja nayar lurirista ukham munañataki Diosaruxa sas. Diosaw ukhamasti. Ukhamanakasti. Jumanakasti jan wali sunsuptat sasa. Juma kunjamas yatiqañ munaptata ukatxa. Diosaru jumakiw iyawsamu, Diosaru ukhamak phuqañ utpan. Kawkhati kunjams jakaptaxa, Diosaw ukham lurit sas ukhama jakaptaxa. Jumasti jaktat judío ukhamat sasa. Jupaw lurasistu taqpacha ukhamasti, ukhamaw, Diosasti, janiw ukhamakit sasa. Kawkhatix jumasti uka munastaxa Diosarusti, ukhama, Diosaw nayakir, nayax ukham jakxä sasa. Akasti wali suma ukataxa sapxarakinxa, Diosan wawanakapa, jumasti iyawsam, iyawsakim, Diosaruw iyawsam. Janiw nayaxa ukaw, janiw jupaxa saraqaniti, uka sarxanixa, Diosasti chik, nayaxa yanapt'a, khaya jilatar yanapt'a sas, ukhama sapxari. Janiw nayaxa ukatxa, janiw yanapt'a qullqim sasa, janiwa, kawkhatix chuyma Diosansti, ukatsti nayaxa Dios tata juparu jupmasti mayinsma, Diosaw, Diosaw churini juparuxa, ukatsti wali sumxa. Kawkhatix universidad jinchun sartxa wali, ya, taqpacha jupanakaxa uñt'apxitu. Mä urusti, ukatsti, mä, ukatxa, jupanakasti, ukatxa, kant'arapxaraki jupanakasti. Uka graduación universidad ukankiwas, uka kant'añan sat, ukatxa pä kullaka ukankaskatxa. Uka kurinakasti wali, wali, wali suma, wali sum kant'apxaraki. Ukatsti janiwa jumanakax kant'apxatat sasa. Jichhürusti, jupaw Diosa juti. Rey, uka jutani sas. Ukata. Jani khitis uka purkapasti sas ukat. Ukhama walikiskiw nayanakax, ukhamaki ist'apxaraki, sarxapxa ukat, sarañasa. Jani jupax jutkiti, jumanakax kantay munaptati sas. Jisa nanaka munapta. Kawkha kuchirt'awi katapxä sas. Ukatxa, kawkhatixa uka antxara, ukatxa jutaraki uka reyesa. El rey este jani kun sisti. Ukatsti tukt'ayaxparaki aka rey este ukat ist'araki, ay, khiti. Khitiraki uka kullanakati wali suma, wali suma kant'apxaraki jupanakasti, ukatxa sarapxarakinxa. Jupanakax sarapxaraki, uka sarapxaraki, ukatsti uka fundador akan jutaraki sas. Uka walikiskiwa sas. Uka reyes sarakinxa. Kawkhatik pastor uksapar jutanixa. Kawkhatix jupa nayax jutpan uka reyer uk sarpanxa. Nayaxa sartwa sarirïkta sasa. Jumas pastorat usuparatati sasa, ukhamasipxita. Uka reyuxa situxa sasa, jutam sasa. Ukawa sarakinxa, uka mä auditorio sas, ukhamanwa. Taqpach uka, nayax uka kumt'at ukham jutapxarakiw reyer uk sarwa. Nay niwa jumasti sarnaqam jutam sasa. Ukat reyes sarakin, kun sarakinxa. Jani nayax kunsay muna sasa ukham kawkhatixa juparuxa uka 30 minutokiw nayax parlirxta, 4 ratokiw nayax parltxa, uka tukt'ayxaraki, kawkhatix tukt'ayxtwa, uka reyes situxa. Pastor sas. Pastor, may k'itam jumax parlit aka arunakxa, aka arunakxa, wali suma, ukatxa 30 minutompiw nayaxa parltxa juparuxa. Uka reyes sarakixa. Pastor, mä juk'itampi, mä juk'itamp sas, ukhamasir, ukata 30, ukat mä horaxarakinxa, ukatxa uka reyesti, ukatxa uka salvación katuqar, paqpaw, jupaw katuq, jupasti pastorjamawa, ¿no? Jupasti wali sumarakinwa. Jupasti ukatsti, ukasti, ukatxa uka pastor presidente, uka coreano, ukatsti jupa pastor, ukhamarak jutarakinxa. Nayax wali k'uchirikitan. K'uchi uk'uchastxa. Uka misionero, ukatsti taqpach misionero, kawkhatix 1000 misioneronaka misturaki akatxa. Diosakiw ukanakaxa irnaqi. Yaqha pasianakas, yaqha ciudadanakas ukhamarakiwa Dios aka qhanpachaw aka aruxa, u yaqha aka arusti chiqpacharakiwa. Ukhamaraki wali yuspagastwa Diosaruxa, ukham kuns lurix ukaxa. Kawkhatixa aka evangelio irnaqtanxa, maya, 10, 20, uska 10, 20, ukhamaraki Diosaw jupanaka luri. Janiw ya, uka akanakasti, jumasti dejam, jumasti Diosaw primero jumanakax lurañamaxa, ukat jumatxa. Kawkhatix Diosan lurtaxa, uka chiqa mayansti, ukatxa, uka Diosaw, ukhamaraki Diosaw jumaruxa yanapt'itanma. Walja jaqinakasta aka América ukansti katuqapxaniwa aka salvacionxa. Yaqhan ukhamarakasti, wali k'uchirt'awa ukanakaxa katuqapxani. Diosaw ukhamarakiwa, Diosaw ukhamarakiwa katuqapxani. Kawkhatix jutaraki uka maranasti. Diosaw ukham lurastini. Diosaw ukatsti, mä bendición Diosaw ukham lurani. Ukhamaxa aka utjarakixa, nayax Diosaruki iyawsxa, ukatxa sirvxa, ukhamarasti, ukham luram. Jani kuns naya yatkti, jani kun, jani sirviritu sas ukhama samxa. Ukatsi, uka salvan katuqapxani, ukatxa walja, Diosaw ukhama lur irnaqixa, jupa, janiw jumanakasti wali sum naya jakasas, kawkhatix jumasti Diosaw ukatxa Diosawkiw lurxani, urt'asipxañäni, Dios Tata. Dios Tata, ukhamawa, uka taqpacha kunsa jaytxtaxa, uka maranakasti q'añuxtxa, wali kuns jan walinak lurapxta, ukat mä wali q'um lurasista, ukhamaraki, Diosakiw jumaxa yanapt'ista, ukhamasti, kawkhatix jumatak ukatxa, kawkhatix 1 billón, 2 millón ukhama jumaxa Diosax, kawkhatix nayax jisk'atxa, nayax jumakiw iyawstaxa, jumarukiw ukhamas yatichasta, ukham kawkhatixa nayaxa, kawkhatix achachilaxa, ukhamarakiw jumaxa yapt'itataxa jumasti, aka campañaxa, ukhamarakiw yuspagarsma jumaruxa. Yuspagara.